Ilitum ajahak abangpi atum ke lapuson ajahak arloso atum. Neli ta arloso, arloso aphan cheraikomji aphansi ning hangpik. Arloso atum akesung akeboi neli un-an kecherapji pu ning hang. Sitame arloso atum sitame kadokave arloso amat, kadokave abangpi amat ke me-et-e lapen heno-et-e. Lapuson thakthak si pini labangso alam arjang kaselam nangkok athe ta lapu henlo. Inut abangphu mate inut apinso ke dukdet, boidet, api apo sai chotiki chot, api apo atum abang sai chotiki chot, apinso abang ove odon bang bang ason kachingkidunlo, inut arloso aphan aning dokpiklo. Arloso abang ke aning kedok binong kali, aning kedok ahokpet kali. Tangka aphan, akhi kechoji aphan pu ajat ta ho. Lasi arloso atum ta akhi kecho aphan pulo tangte lapuson aphu phalang ho dun nangne mate lapuson klem dun nangne. Pini tangka aphan pulo apinso abang ke ahokpet chitin koklo, amethang ke pharle pharlo thekthe nangji te nangji, aning kedoklo, aning chehanglo pu amat ahokpet matha thiplo. Hala kehang aling arloso abang non mat phone nangji, phone ripiji aphan bor-ipo. Lason nangji pusitame api apo along changpon chot, api apo sai tiki chot, sok jor chot seta thondampo. Non ma phone nangji pulote phone nampipo. Non amat pekok aset aset nangji, pini pekok vankok aset aset nangji puta hem alongle bondok pipon setsi thondampo. Non mat mobile aplang kethe screen touch nangji pu lata pilo. Sitame hem pen pilo, aphi ke pi-im avedetlo. Arloso abang aning chepathilo amat apinso abang Bangalore damjuilo. Kangdat ha angtan akehelo chongdat damlo. Hadak chongdat damlong ke hadak salary dopo. Chiklo jonlong ko-an kelong ta hem arloso abang kecharli-i. Auto abhara aphan, lason abhara aphan, kitap silot, admission aphan pu lapuson. Achiklo jonvang ta lapusonsi arloso aphan loksi kepathailo, hem ke chelanglepinlo apinso abang ke. Hala aphansi kepathek nangpo, ne charli avedetlo apot pu. Lapu hala mo hem asor le kethek seta ne kethek atenglo pu mathasi aning isivet kamathadun apot. Lason Bangalore kedo sek ke ningkan isi hini ta lapusi pujui-ibom, mat-ibom, cholongbom, poisa hang aling ta longpoplo. Ahut ke mepiklo, chingkilo kaiketa. Poisa le pilonglelo pulo tangte arloso abang number hai ta block chek titi. Apinso rong chevangjuilo. Tangka ta pathai mo avedetlo. Chiklo jon, jonni lapu dambomlo. Tangka pathai mo avelo. Aning hang linglonglelo. Number do-an ta nang block cheklo. Apinso aphan abang ke chingki nangnelo pusi purong. Menmen lason chingki nangnelo. Ko-anlo ne aningkan chingkidet. Akhi adat ko-an ne kedam. Akhi adat kedam abang ke to lahai ke mo ribom ta vangthuji. Sitame aning abang ke konat pensi kepavangthu theklang, kosonsi aning ke kelar theklang. Monit atum inut ateng te. Hala le laphan tengnedetnoi pusita tengnedet thek pusitame labang ke tengne thekthe. Mate so-arlo atum noi, sopinso atum noi, lapuson aning isivet atum dodo. Chelar un-e mate aning kedok binong. Isi kengding te kengding, pharle pharlo thekthe atum dodo. Aphu si longle dong parlen phaklo. Kosonlo ma pu. Apinso ke choche, junje, chungkreng, marjeng pusi pirthe pen ta kache-opo pan anlo lason ahut. Lasi ajirpo atum pen chepeng chepenglo. Arloso hem damlo. Arloso aphan chingvai dam pamelo ahem api apo atum aphan. Halatum ta halaso dakdaklo. Ajirpo atum pen chepeng chepenglo. Kopipi tong kachethan damlo ne, kachingki damlo ne, hadak chinedetlo. Sitame tangka tong chehang damlo ne, kopilo ne ta sai jokje pen arloso aphan kevandetlo. Kevan bor-i asonsi mandetlo. Hem vandet pen ta anke latum chobuche memedetlo. Sonta vanno, sonta kenangpo, sonta kechopo. Kaike amat ta ejo esan ta ingsamjin pen pu, an esan ta chovangvelang, ingsamjin pen pu. Kai amat ta pusi aning ingsamsedetlo, arloso abang kaiketa aning kedok kalidet pulo, akhi kecho aphan chot apotlo. Apinso abang ke ha vanve angko pen ha kesung, vandet pen ta kesung. Apinso kesung chot kali, ahem atum, api apo, angjir atum anta kechodun kejundun, aning ingsamse hanti ave, keduk kethak akangsam ave, kaiketa soluk sodak lasi. Keboche ta bang ason bochedun meme ta aluhi maluhi edon erap kedam ta kaita a-u u aklung klung ader derlo lasi. Lapuson ke heno. So-arlo atum ta lasi do thekthe ning hanghe dode pulo tangte chingki kedet nangji. Akhi kecho aphan, adat kecho aphan pu lason klem nangne. Athe anuttin abangphu, anuttin abangphi si kaprek. Komane abangphu ke aning pharle pharlo thekthe lason pulo tangte do nangkok, sai jokje pen do nangkok pulo tangte mo, non athekdun longlo, non arju longlo, boche meme. Kaike mat kachebohong, kaike mat avedet aling kachepatongtot. Vanoi kakak ta chopo, ave ta kechopo, vanoi ke-enpo. Kaike mat soluk sodak klemkle damde. Dak hem arovani ma le, dak to nangkedodun ma, nangtum ta nangpathe nangpading abang ma, nangtum ta mehang nangpathek abang ma pu lapuson pulo tangte konatsi hala pinso api apo atum kopi kachophodun do pa angjir atum. Thang adai ave atum sitame ko-an aduk kedodun nang. Lasi so-arlo atum sitame akhi adat kecho aphan pu jat ke mathari, do thekthe aphan pulo tangte dode pu phas pensi mate kecheng pensi thak, labang thandun dak nangji. Lapen sopinso atum sitame chelang pame pame nangji. Pu ili ining hanglo pule jasemet pet kevan bor-i ret mate kevandet sita chokche. Arju pame pame nangji. Alanglon apinso along ajok, apinso kevandet ajok, ahem api apo angjir atum sitame kedodun sungkrungji, bang ason keboche medundedetji, keboche klardundedetji, keboche ingtungdundedetji lasi pinso atum sitame matha pame nangji, arloso atum sitame matha pame nangji. Lasi pini alam arjan ke neli dak siri pik chekpo. Kadokave ta dome thakme.